Awle, BJ Zaute Official thlirtuhai popo in rengin chibai ka buk cheu. Le Manipur Ground Report ei ngaithlak nawk ding a nia, chu hma chun ei VV hai ta dinga thawlawm hung petu Lower Thenzo Cachar Assam a inthokin cheng 2500 ei hang dong nawk a. Lungril takin lawmthu ei hang hril ni sien la, petu khawtlang mipuihai popo malsawmna le damna le hriselna ṭha tak chang pei dingin ditsakna ei hang hlan cheu a nih. Chun pe nuomtu khawm ei la um a ni chun iengtik lai khawm ei pek thei zing a nih ti kha ei hang puong nawn nawk ni sien la. Vawisun December ni 13, Zirtawpni, 2024 a nih. Ei pu a inthokin ground report lo hei ngaithla zawm nghal ei tih. A hmasain channel lo ngaithlatu unau sak le thlang, sim le hmara umhai in rengin inzana le ditsakna chibai ka buk hmasa cheu a nih. Manipur chanchin ground report ni hni ni thum sunga ni 11, 12, 13 December 2024, vawisun Zirtawpni zantieng dar 5 chena chanchin ei hriet theihai a hma tiemin ei hung puong ding a nih. A hmasain Meitei Kanglei Kanba Lup an ti a. Chuonghai chun Biren Singh le midang pahni, tuva John Nectar Sanjinbam, Army Colonel retire, kha kha le Jiribam-a OC Ibutombi, chun Biren Singh le an pathum hin a that thei thei chu an lawmman dingin nuoi 50 pek ning an tih ti kha zani hmasak laia ni 11-a chanchin ei lo hmu dan a ni a. Chanchin ei hriet dana chun anni pathum hi Manipur sukbuoitu le a ni naw zawng zawnga thil ruhmangna neia mipui an naw zawng zawnga chanchin intluna mipui lungril an naw zawnga chawkthotu niin tuta Kanglei Kanba Lup hai hin an hung insuo a nih. Chanchin ei lo hriet danin hi taka an hotupa tak khawm hin hming a sign a, a hming hi Nganba Mangang, chairman a ni a, KKL ei ti Kanglei Kanba Lup-a hin. Annihai chun an hung hril danin a hmasa takin Biren Singh khawm hi Manipur buoina chawksuoktu chun ama hi Naharolgi Thoudang chanchinbu editor a hung ni ṭana inthok khan Manipur ram hi an naw zawng zawnga kei ṭhuoitu a ni a. Ama hin Naharolgi Thoudang kha hun lai khan PLA le ramhnuoi mi dang danghai, hienghai hi ama hin a control a, annihai le inthuruolin inthlangnahaia khawm annihai leia MLA hung tlinga Chief Minister khawm hung ni ta pei a nih, an ti a nih. Chun tuva Nectar Sanjinbam ei ti khawm hi a hma khan Assam Rifle-a Colonel a ni a. Surgical strike inthawtirin Meitei ramhnuoi mi, mi tam tak ama kuta inthokin thina an tuok bakah, tuva Manipur buoina chungchanga khawm Biren Singh-in Jiribam tienga Special SP-a a siena san khawm thil an naw zawnga rorela buoina hi suksang pei tumna leia khanga kha a sie a nih, an ti bawk a. Chun tuva Jiribam-a SP ama le ama in resign ta, Sangapam Ibotombi Singh, ama kha police-a a luta inthokin ama hi commando-a a lut a. Hi taka hin ramhnuoi mi Meiteihai khawm mi tam tak a that a. Chun Mongbunga SI Shah Jahan khawm kha anni Meitei mi tuta Jiribam-a Christian hai kha inkap hlum tir a, Zo Kuki Hmar hai intum a, Meitei hai lungril chawk tho a, suklungsen a, Jiribam biela Kuki Hmar umhai khu nasa taka bei an ni theina dingin tia thu pher ruk kha inthawtir an tum a na Shah Jahan kha. Shah Jahan ruok chun nuhmei nunau pawi tawk lo le thil pawi hril lo hai chunga keiin hieng ang hin thisen kan suo thei nawh a ti leia Shah Jahan khawm kha Ibotombi hin an kap hlum tir a nih ti hai chen an hung ziek a nih. Khang kha a ni a, hieng mi pathum hai hi a that thei thei chu pawisa nuoi 50 lawmmanin kan pek ding a nih ti kha tu laia, issue laia a lien deu tak chu niin ei hriet a. Chun Kakching nature an ti bula mi pahni thingkunga inkhai hluma hmu an ni a. Inkhai hluma, inawk hluma hmu hai hi Meitei rapist pahni hai hi an hriet ta, Kakching tienga mi le sa an ni ti khawm kha an hriet a nih. Hi police han an sui pei a, ieng am a na, ieng ang tak am a na ti hi chu an hung hril suok ṭha nuom naw a. Thingkunga inawk hluma umhai pahni hi pakhat lem kha chu a ke an tim a, thingkung kha a sir a. Pakhat an awk hlum pa khawm kha an khai zur de a chu a lei khawm a tlak suok naw nih. Inawk hlum ei ti reng reng hi indik taka inawk hlum hai chu an ke hi a tlun zar a, an lei hi an tlak suok ngei ngei bawk a nih. Amiruokchu hi inawk hlum hai pahni hi a lei tlak suok an um naw a. Chun pakhat pa khan a ke intimin thingkung kha a sir bawk a. Chu umzie chu hi Meitei rapist pahni inawk hlum anga an hung suklang hai hi inawk hlum ni lovin an that hnunga an va khai a nih ti hi hriet thei dingin a um a. A san chu thingkunga an thi hnung hi hmun danga inthoka an hung phur a, hi thingkunga hi mi hmu dinga an va khai mei mei niin an lang bawk a nih. Chun Bishnupur District tienga khawm Thamnapokpi a Meitei hai biekin chu Arambai Tenggol haiin a sunga thil umhai po po an suksiet pek vawng a. Chu baka chun raw thei thei khawm an raw pek a nih ti a video viral khawm hmu thei dingin a um bawk a. Hi lai hmuna Thamnapokpi a ringtu Meitei Christian hai chun an lungawi naw zie thu an hung puong baka, tuta Kuki Zo hai le indona hin keini khawmin thei patawpin ṭhang kan lak zing lai, hieng anga Arambai Tenggol haiin kan biekin an hung suksiet pek hi chu tiin an lungawi naw thu video khawm an hung suk viral nghe nghe a nih. Chun chu baka chun Meitei rapist pakhat Laishram Kamala Babu Singh hun sawt taka tilin la thla khat deu thaw a umna chin hriet lova Leimakhong Army Headquarter hmuna inhmang pa kha chungchang thua khawm chanchin ei lo hriet danin, ama kha Army Headquarter sunga inhmang ni lovin Khurkhul le Pheidang inkara Army Headquarter tieng pana a fena hmuna Arambai Tenggol haiin an lo man a nih. Arambai Tenggol tuta Sekmai hmuna umhai, 18 unit an ti hai sawn ransom pawisa an hmu theina ding ngaituo a, an hril dan chun pawisa lakh 20 ama intlanna dinga kha demand an thaw nuom mana an man a nih ti thu kha hmelhriet lo call, voice call, mobile call-a pa inthokin an lo hriet thei bawk a nih. Chun zani hmasak ni 11 lai khawm khan Singjamei ICICI Bank sunga Meitei rapist hai chun chocolate cake bomb an ta chu chu bank-a an lo sie bawk a. Hi chungchang thua khawmin ei hei hriet thei dana chun bank hai kawla hin pawisa an demand a, pawisa an pek nuom bawk si naw leiin kha kha lungsena an va rik rapna dinga bomb hi an sie ni dingin ring a um ti kha ei lo hriet thei bawk a. Chu baka chun Meitei ram hnuoi mihai hi tuhin UNLF ni sien, KCP ni sien, a iengkhawm ni raw hai se, PLA, KYKL a tu khawm ni raw se, tulai hin Imphal khawpui sunga sipai nasa taka an duty lei hin, a pawisa an hmuna ding hi a harsa ta a, chuong sa khawm chun tun KYKL ni sien, PLA le UNLF khawm ni sien la, anni hminga pawisa dawl lovin an ruolhai ti chu group danghai hmingin pawisa an dawl hlak a nih tihai khawm hriet thei a ni a. Anni sunga khawm hin hieng ang hin inhrietthiem nawna le buoina a tlung zing a nih ti kha ei hriet bawk a. PLA mi pakhat chun UNLF hai hminga insalin pawisa a demand a, chuonga a thaw lai chu UNLF han an man a, ani ama khawm hi that el chu an ngam bik naw ning a tih, that lovin thu an inhrilfie tir ti khawm a ni bawk a. Chun Zeliangrong mi Meithuonlung Newmai Gongmei an ta, ama khawm hin Arambai Tenggol hai thilthawhai popo hi ama khawm hin a lo hriet vawng a ni leiin, pawisa an demand hai chungchang le thil dang danga Arambai Tenggol hai hi an thilthaw dan indik taka puong leiin ama khawm kha Arambai Tenggol hai lungsenin an man a, nasa takin an sawisak a, ani ama kha a that chu an that em naw a nih tihai khawm ei lo hriet bawk a nih. Chun chu baka chun Kamal Babu an hmangna chungchanga Raj Bhavan hmaia khan Meitei nuhai, Meitei nuhurhai te nei ti, khanghai kuo khan naked protest nei an tum a, chuonghai chu police-in an lo hnawt dar a, a man thei thei an man a, an phur hmang tihai dam kha chanchin hriet a ni bawk a nih. Chun hi zani ni 12, thla 12, 2024 zan dar 7 le a chenve vela khan Meitei rapist Biren Singh-a uichalhai, Arambai Tenggol hai chun Tuichin Phaimual, Kangpokpi District, tuva Khamenlok tieng hnaihai, Khawsawng tieng saw, Bungpi area, Tuichin Saibul, Phaimual tihai, Sawnglai vel saw an lo kap nawk a, zan dar 7 le a chenve vel khan. Meiteihai hin automatic silai le mortar hai khawm hmangin an kap a nih. Hi hi an kap hma hi, an hei kap zo char hin Zo Kukihai chun kan khuohai an hung kap a, chuleiin keini khawmin a dawnnain kei khawmin nasa takin kan kap let ve a nih, tiin video vai dam khan hung suk viral a. Amiruokchu hi chungchanga khawm hin a hung kap hmasatu chu annihai an ni ti kha ei hei hriet thei bawk a. Chuongchun ei volunteer le Kuki pasalṭhahai chun ram hla taka hung kap an ni leiin dawn tlaka an ruot naw leiin silai mu hek sak tiin an kap nuom naw a nih tihai kha ei zuk hril nuom bawk a. Hi hieng lai vel popo hi khaw tam tak an raw a na. Hieng lai vel hin in tlawm te tein ei unau Kukihai hi an khawsa tawl a na. In 10 chau chau dam, in sari in riet chau chau dam, khanga kha khawsa an ni leiin an raw rawn hle. An dik tak chun khuo tam tak taka in 200 in 300-a um ni hai sien la chu a ṭhang dan dan khawm um ding a ni a. Amiruokchu hi tlawm te te a, in sari, in 10, in a tam tawpa in 20, in 30-a um an ni leiin nikum May thla a inthoka hi laia buoina hmuna hin a thi khawm vawisun ni chena ei renga thi popo lem chu 220 ei tling an ta a. Chu el baka chun khuo 200 vel raw pek chun biekin khawm hi ei hei hriet thei dana chun Imphal khawpui sunga hai le rengin in 310, biekin 360 vel raw a ni a. Chun khuo 200 chuong zet rawhai lai hin in 7000 vel raw hmang pek kha ei ni bawk a, chu chu baka chun mihriem 42,000 chuong in le lo nei lovin ei um a nih. Hieng lai rama inhai le khuohai hi vawisun ni chen hin hluo mek, hluo mek a ni a, an hluo thar mek, an hluo thar mek bawk a nih. Chuong ang chun Kangpokpi District sunga Tuichin, Saibul ei ti le Khamenlok ei ti tieng panga khuohai hi tuhin ei volunteer hai le ei pasalṭhahai vengna hnuoia an hluo ṭan mek hi Meiteihai hi tuhin an hmu thei naw ning a ti, chuleiin sun var lai hlak an va kap ngam si naw a, zan inthim hnunga rala inthokin automatic silai le mortar bomb-in an kap a nih ti kha chieng takin ei hriet thei bawk a nih. Chun chanchin dang ei zuk hriet thei nawk pakhat chu zani hmasak laia tuva Mayang Imphal laia Meitei inkaphai kha, khanghai chanchin ei lo hriet dana chun khataka UNLF le KCP hai, People War Group ei ti pawlhai inkapna Mayang Imphal-a khan Tapta Macha 2IC KCP PWG group khom kha kap fuk a ni a. Hi taka hin chanchin ei hriet dana chun mi 11 man an ni a, hliem pali an um bawk a, hienghai hliem laia hin nuhmei khom pakhat a um bawk a nih. A mantuhai hi 5G an ti a, intelligence code a na, chuleiin chun 5G hi tuhai taka man a ti ruok chu ei hriet thei naw a nih ti kha ei hei report sa ni sien. Chun hi Biren Singh-in zani laia tuta Meitei nuhai nupi lan an tina hmuna a thuhrilnaa chun nasa taka inhrosain ieng iemani ram tin ram tang a hril a. Chuonga chun ama chun tuhin Mizoram tienghai khom an lampuia economic blockade Assam-a Meiteihai tiem chin um lovin kan thawtir ding a nih ti dam min a hung ṭawng suok tihai kha ei lo hriet thei bawk a. Chun chu el baka chun Meitei rapist hai bawkin bomb hmangin in an deng rek ta a. Ei lo hriet thei dana chun Meiteihai bawk Laisaram Badal Kumar Singh kum 50 mi a na. Ama hi local fund auditor-a khom lo ṭhang ta hlak niin an hril a. Zani zan dar 7 vela khan tuta a chengna hmun Top Khungnang Makhung, Imphal East District-a hin scooty-in mi pahni chuongin an hung a, chuonghai pahni chun a compound sunga bomb an deng dut a, an tlansan a nih. Bomb puok hi a nasa khawp el a, mihriem chu a thi le hliem hriet hril suok a ni naw laiin a compound sung le a insung thil tam tak suksietin bomb puok lei hin a um a nih tihai kha vawisuna chanchin a tlangpuia ei hei report theihai an ni a. Manipur-a eini Zo nauhai ei chengna hmun hran hranahai, Kangpokpi, Tengnoupal, Pallel, Maphou dam tieng ni sien, Saikul, Hlungtin ei ti vel, Kangpokpi tieng ni sien la, chun Kangchup le hi tieng, Kangvai le tuta Khosabung ei ti, Langza ei ti, Sugunuhai tieng chenin vawisuna chu inkapna a hranpain a um nawh. Zani zana Meiteihaiin Saibol Tuichin tienga zana silai an kap bak kha chu inkapna iengkhom a um nawh ti kha chanchin report ei hei pek theihai an ni a. Chun tulai hin security force haiin combing operation, search operation ei tihai hi nasa taka an thaw leiin tuva Lamka Churachandpur khawsaka Teising le Meiteihai chengna hmun hran hranhai khom silai ralthuom tam tham tak an man a nih. An silai manhai lai hin laipui a mu le, chun ulbun a mu le, chun rifle khawm an man sa niin an hung suklang bawk a nih. Chuong ang chu a ni leiin tuhin Manipur phairam district hmun nga, Imphal East, Imphal West, Thoubal, Kakching le Bishnupur district. Hieng district panga hai hin sipai, security force hai le tuta BSF, CRP, CISF ei ti le sipai army hai hi an rengin 120,000 chuong vel duty-in an um a. Chuonghai chun ei silai ei ralthuomhai po po hi mi man fai pek vawng a, ei nuom le ei nuom naw thu indon ta lova inchal remtir an mi tum a nih ti hi hriet a nih. Chuleiin ei fimkhur a ngai a, duty le pasalṭha Hmar volunteer hai, village volunteer hai khawm ni sien, a Kuki a Paite a tu tieng tieng khawm ni unla, tulai hi fimkhur a ngai hle a nih ti kha ei hriet dingin ka hung hril sa nuom bawk a nih. Buoina sumpui hin inkieng zai a la rel mei mei dingin an lang naw a. A san chu ei hotu le ei ṭhuoituhai hin hnam an hmangai zo tak tak naw am a ni aw ti ding khawp hin tulai thil a um lei hin a buoithlak hle a nih. Ieng po khawm ni sien la, ei hotu le ṭhuoituhai khawmin ei hnam damna ding a ni phawt chun Meiteihai le ei kara hnena, hnetu ei chang theina ding a ni phawt chun iengkim an huom ngam a nih ti khawm hi a thar thara an hriet hi a poimawin ka hriet a. Ieng po khawm ni sien ei ṭawngṭaina Pathienin ei ta dinga thil ṭha lem hnam danghai sukbuoi veta um lova, einihai khawm zalen taka ram pakhata rorelna pakhat hnuoia hlim le lawm taka ei um theina dingin ṭawngṭaina ei renga, ei hriet zinga ei bawzui zing kha a poimaw hle a nih ti kha ei thutawpna dinga ei hung hril thei ni sien, channel lo ngaithlatu le lo mi ditsaka, kan hung puong hun huna nghakla taka mi lo en peka mi lo ngai pektuhai in renga kuoma lawmthu kan hung hril a, like le subscribe bar khawm kha lo theinghil lo dingin ei hung inngenin ei hung infiel nghal bawk ni raw se. In rengin mangṭha ro, ka lawm e.